سرور الكون يعجز أن يفينا، وخير الله دوما يحتوينا. Ассаламу Ӏалайкум, лераме вежарий, йижарий! Даймехкан кхаьрдачу ассоциацино кхойкху шуьга 2025-чу шеран оханан беттан 8-чу дийнахь Страсбургехь хир долчу доккхачу гӀурбан де даздаре. Тхоьца дакъалаца и де даздеш. 500 сов стаг чутарвала лерина йолчу хӀусамехь дӀахьор йолу самукъане программа ю шуьга хьоьжуш. Баккхийчарна, кегийчарна леринчу программина юкъа догӀу дейтта шаре кхаччалц долчу берашна лерина динехь кхечу кхиорна къовсам, суранаш, азкараш дешар, ийман баххех лаьцна хаттаршна жоьпаш, нохчийн меттан къовсам, 13 шо кхачаза долчу берашна лерина, вайн синхаам мотт а ларбар дуьхьа, торт кечъяран къовсам, уггар мерза чомехь торт. Хьоме йижарий, шайн кхача кечбарна похӀма гайта, оцу дезачу денна лерина торт кечъе, дагалецамаш буьтур болу совгӀаташ ду толамхошна лерина. Массо а берашна гуттар а хазахетар долу дузуш долу гунаш, кхидолу ловзарш а хир ду цигахь. Билеташ хӀинцале дохкадолийна, тӀаьхьа ма тетта, меттигаш кӀезиг ю. Цхьана билетан мах 20 евро бу. 5 шо кхачаза бераш мехаза чу дуьтуш ду. АллахӀа беркате дойла хӀара де вай массарна а. عيد مبارك، عيد مبارك، عيد.